Salah. Iya, salah gimana? Yang salah mah bukan bapak saya, Mang. Yang salah mah gayung. Apa hubungannya orang tua diri sampean lagi, apa salahnya gayung? Apa sebabnya gayung saya sebut salah? Sebab air panas banget ini menyemplung. Pakai becan. Dewa, dewa, dewa. Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Sabut, tangkap si Dawan. Batara Yama, tangkap si Dawan. Nah, Batara Indranya bakal berhadapan pada diri sampean. Coba-coba, enggak coba kenapa? Atas perintah Rama Prabu Dewa Kurniawan. Aku Batara Baik yang akan tangkap diri sampean orang. Jaga kemampuan Batara Baik. Bagaimana itu? Yang nggak disangka. Dawala punya kemampuan, punya pengaruh lebih daripada dewa. Jadi apa hubungannya sama Dawala? Ki Lurah Semar Badranaya, Dawala yang ngebantu Kakang. Waduh, kalau gitu dia juga mau dicabut ilmu ini. Siapa aja yang menjadi penghalang tugas dewa mau dicabut. Ya, rasa diri kau, hati-hati, Kakang. Tenang, Batara Yama di kayangan tugasnya tukang nyabut umur. Lebay ini udah nyawanya mau dicabut pada Batara Yama. Mundur, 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 mundur. Modal Nah, daripada kejadian diri sampai nyawa dicabut, lebih baik minggir. Semar yang bakal ditangkap pada diri aku. Ya, kalau soal mati urusannya Maha Kuasa, Betara Yama. Seribu kali Betara Yama pengen saya mati, kalau emang belum waktunya mah belum. Maksud diri sampean siapa aja yang menjadi penghalang bapak saya meminta bayaran di negara Amarta berhadapan sama saya. Jadi maksud diri sampean gak berantem. Wah, belum kenal ya. Siapa yang gak kenal ke Betara Yama sih? Betara Yama mau udah terkenal di kayangan, tugasnya tukang nyabut umur. Bagus kan diri sampai ngerti betul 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 betul. Nah, pakai segala musik, kesian tukang trompet apa yang melembung melembung, takut bengek doang, sebab dia mempunyai penyakitnya ampek. Iya, ampek ongkoh sama burut ongkoh. Si udah lah ya. Jangan lagi tibang make tangan kosong, kalipun Betara Yama mau make go. Malu dia di sini, orang baru. Ilok perang pakai goreng nasi, perang mau pakai golok. Inden. Pikirannya memakan. Bohong jangan, Pak RW, bohong. Ini mah tibang bercanda. Kalau bisa mah pakai kecap. Ntar aja udah dikeluarin kan buat teman entong. Rama Prabu, ada apa, Gusti Patih? Nyetel. Bagaimana ini, Rama Prabu? Ya udah, sikat habis, hajar usut aki-aki. Omongannya sikat habis. Gaul deh. Udah gaul bener semangat, beres. Ayo juragan strike negara mata Sleman. Bagaimana Dawala nggak bisa dijaga, kaulah nggak sanggup tangkap Dawala. Di mana adanya si Dawala? Pasti bakal datang di hadapan diri kakak. Mundurin, nanti kakaknya mau tahu kurang ajar benar si Dalma. Jangan lagi sifatnya yang lain, kalipun Dawala menjadi pengganggu keamanan negara, bakal berhadapan pada Arjuna. Mundur, rai, mundur. Wadah Dawala, Kacang asin. Kacang, kacang. Sampai pas. Ayah tidak. Kaos, kaos, kaos.